Klimama ucuza bakım yaptırdım ama şimdi daha çok bozuldu. Daha fazla masraf çıktı. Bakım yaptırdığım kişiyi bulamıyorum. Buzdolabımı tamir etmek için götürdüler. Meğer dükkanları yokmuş, seyyar çalışıyorlarmış. 2 aydır arıyorum, bulamıyorum. Çamaşır makinemin ufak bir arızası vardı. Motorunu söküp götürdüler, daha getirmediler. Dükkanlarını da bulamıyorum. Hüseyin Yalın hatırlatıyor. Beyaz eşyalarınızın tamir ve bakımlarını kayıtlı ve belgeli kişilere yaptırın. Zarara uğramayın. Hüseyin Yalın hatırlatıyor.